paid â approachio fo, nawn ni jyst cael rhywun ata chdi, oce? Jyst gawn ni pethau mynd y waith. We've got a possible fatal road traffic collision. The marine road Pensar, pedestrian that's been struck. Just bear with me for a second. I can tell you exactly what it is right now. Ti yn gallu teimlo yr chaos yn digwydd. Paprin is 02, urgent. Yeah, unresponsive male. It's not quite catastrophic injuries. I've got you here, TIU, all road closed as well. Can you just move away from us for a second? Sir, can you hear me? Can you hear me? This male is unresponsive. He's about to commence CPR. Note the time, please. Pan maen nhw'n rhoi'r updates am situation sydd mae'r victim yn neud, ti jyst yn meddwl, oh my god, mae'n horrible. Mae'n afiach o beth i deimlo. Fel complete chaos, pan ydych chi'n gael hwnna, mae ambulance yn gweithio ar y person, a pan ydych chi'n gweld hwnna, dydw i ddim yn dda. He is as he is now, exactly where he was. Yeah. Loads of people screaming, cars going down there, cars parked up, and that just started CPR. Like. Mae'n anodd pan ydych chi'n troi i fyny. Rhaid i ti switch on. Who else have we got? Have we got the road closed? That's Yeah. I'll sort it back. All right. Mae rhaid i ti penderfynu beth sydd yn bwysig yn yr amser hwnna. Pwy sydd wedi gweld beth sydd wedi digwydd, oes na camrau o gwmpas CCTV, pethau fel hynny, witnesses. Oeddwn ni'n clywed mwy a mwy o updates bod yna gar di hitio'r person yma a di drifo ffwrdd. Da ni eisiau cael gafel ar y car yma, cael gafel ar y gyrwr a gweld ni am beth sydd wedi digwydd. Eisiau bod policeman achos dwi yn hoffi helpu pobl. So ti'n dal y pobl sydd ddim yn fod ar y strydoedd, reid nhw yn carchar lle maen nhw fod. Dwi bod yn blisman am ddigon o flynyddoedd i wybod. Does na byth un job sydd ei fath. Police emergency, how can I help? Mae gen ti domestics, mae gen ti'r damwynio car. Yn aml gei di galod am cyllall o leia unwaith swn i ddeud bob dydd os na fwy. Engine off! Engine off now! Get out the vehicle! Mae'r job di newid. Mae lot mwy o pressure, dwi'n meddwl, ar wneud o ddim. Ond da ni dal i fod o wasanaeth sydd ddim yn cael dweud na. Diolch much beth, diolch. 205, yeah, there is a male stood on the bridge. Can we officers to my location, please? Bob dim yn cael ei lullio'r sgwydd ar Heddlu ar y funud. Dwi'n marriage counsellor, dwi'n psychologist, dwi'n paramedic. I don't want to scare you or anything like that. I just want to help you. Ond dwi'n gorau bod does neb arall allan yna. It's okay, it's okay, it's okay. Everything's okay. Ond diolch i ddew bod ni'n na. Ond wrth gwrs, dyna pan bod chdi'n ymuno i fod y person a 3 gloch yn bora sy'n trio wneud i ora. Traffig stops weithiau a maen nhw'n mynd o ddim byd i 100 mile an hour mewn dim amser. Positive stinger. Bye-bye, decant. Dyna ti dy para menyn di, rili, a traffig. Fel dog handler, y galodau da ni'n gael ydi person di diang, da ni'n dod mewn i gael hyd yn nhw. Police officer the dog, stand still, show me your hands. Mae'n bwysig bod chdi'n hel tystiolaeth yn gywir. Os ti'n methu rhywbeth pwysig, mae'n rhywun eog ddim yn mynd i'r carchar, neu rhywun ddi-eog yn mynd i'r carchar. Pobl cam gwlad, dyn nhw'n galw am y heddlu'n aml. Ond os dyn nhw'n galw chdi, mae'n angen chdi. Get the f*** out of here now, you f***ing maggot! Calm down. Mae'n fraint dydy cael gwisgo hon, a mae wedi bod yn fraint erioed. Dwi'n falch am bod blisman. Da ni allan yna yn ddyddiol yn delio efo y risg o bob math lle mae'r rhan o'r swydd, mae'r rhan o beth da ni'n neud lle. Don't you swear at me, woman. Don't arrest, suspicion assault. Hwna sy'n gwneud plisman da, de. Bo chdi eisiau mynd allan, bo chdi eisiau gwneud y peth iawn, bo chdi eisiau helpu'r bobl, a bo chdi eisiau trio gwneud rhyw fath o newid yn y gymuned i'r da. Mae'n job gwybod wan be mae pobl eisiau gan yr heddlu, maen nhw eisiau pob dim gan ni. Ti'n neud y gorau fedri di. Cos mae'r gwisg yn dweud bod rhaid i chdi neud y gorau fedri di.
Blynyddoedd maith yn ôl, byddwn ni'n blentyn. O gen i diddordeb i fod yn traffig cop. Nes i'n mynd o 2013. Nes i Gaernarfon ar y stryd, lle. A fyna nes i aros am bron i 8 mlynedd a hanner. Dim os faint o weithiau ti'n gweithio hefo plismyn traffig pen ti ar y stryd, lle. Diom digon i chdi cael dy ddanadd i fewn o'r eili, lle. Dwi wedi bod yn Llandegau wan ar yr adran ffyrdd ers rhyw blwyddyn a hanner. Mae wedi ffrio heibio. Dwi wedi mwynhau lot fawr ohono fo. Dwi wedi cael yn hyfforddi reit da. Dwi wedi bod i wahanol incidents to'n i ddim wedi bod i o blaen. So ie, dwi'n reit lwcus i fod yn y sefyllfa dwi yn wan. Mae'n cymryd dipyn amser. Os o waith calad, ond ie, dwi yma. Mwynhau o. Hello. I know we're fourth, I know. 114 mile an hour and 70. Yeah, I know. Yeah. Have you got your licence with you? Dwi wedi dal pobl wneud 120, 125 mile an hour ar A55 a ti'n stopio nhw. As gan nhw ddim ots o gwbl. Mai idio bod dwi wedi stopio nhw, maen nhw'n hwyr i'r cwch, neu maen nhw'n hwyr yn ei hyn llall ag arall. Dim ots o'n ffaith maen nhw wedi gwneud speed dychrynllyd o fawr yn peryglu bobl arall ar y lôn. Dim ots lle. Faint o bobl sy'n yfad ac yn gyrru o dan effaith cyffuria ac yn gyrru. Dim insurance, dim leinsians. Pobl hynanol, don't care lle. So mae hynna wedi nychrin i braidd faint o bobl fel as i'w gwmpas. Mae'n rhaid i ti gael croen trochus. Dydy o ddim yn job da chi'n gallu gadael yn gwaith, de. Da chi yn cymryd pethau adref efo ti. Mae'n newid ti. Mae'n newid ti i fod yn caled. Mae'n job da chi'n gael lot o pleser allan ohono, ond da chi'n gweld lot o pethau da chi ddim eisiau gweld eto. Da chi'n ffeindio da chi mwy o'r amser yn delio hefo pobl rwg. Da chi ddim yn gweld lot o dda yn y byd. A mae hwnna'n cymryd lot allan ohono chi. Dydy o ddim yn job normal. Complete emergency, how can I help? Okay, can you describe the knife for me? Ti byth yn gwybod beth ar ochr arall y ffôn. Is the car on fire? Weithiau mae gennych chdi 2 neu 3 immediate job going on at the time. Okay, I need to know are there any injuries? Complete emergency. Os mae'na job yn dod fewn, rhaid chdi ddeitha'r officers straight away. Be sy'n digwydd, pwy sy'n involved. Paid a approachio fo, nawn ni jyst cael rhywun ata chdi, oce? Jyst gawn ni pethau mynd yn waith. Pob amser maen nhw'n galw enw ti ar y radio. Mae'r calon yn stopio a da chi'n jyst yn gwrando i be maen nhw'n dweud iddo ti. Da chi'n gobeithio bod ddim byd difrifol yn dod i fewn. We've got a possible fatal road traffic collision. The Marine Road Pensarn, pedestrian that's been struck. Over. Roger, is the sergeant aware of it? Yes, the sergeant is aware of it. Roger, en route. Roger, thank you. Basically, pan mae'na hit and run dod i fewn, rhaid chdi just gael as much people there as you can. Yeah, we've got officers en route. Mae rhywun wedi cael ei trawo. Mae car wedi gadael y sîn. A dyna yr unig peth dwi'n gwybod ar hyn o bryd. Mae jyst i fyny fama. Pan ti'n clywed dros y radio pedestrian versus car, road traffic collision, mae'n dy galon di'n suddo, really, achos yn amlwg pwy bynnag sydd wedi cael ei hitio gan car, maen nhw mewn dipyn o stad, swn i'n feddwl lle. Mae'n hectic weithiau de. Just bear with me for a second. I can tell you exactly what it is right now. Ti yn gallu teimlo yr chaos yn digwydd. Paprin is here too, urgent. Yeah, unresponsive male. It's not quite catastrophic injuries. I've got you in ASAP. CIU. All road closed as well. Can you just move away from us for a second? Sir, can you hear me? Can you hear me?
This male is unresponsive, he's about to commence CPR. Note the time, please. Pan maen nhw'n rhoi'r updates am situation sydd mae'r victim yn neud, ti jyst yn meddwl, oh my god, mae'n horrible. Mae'n afiach o beth I deimlo. Fel complete chaos, pan ydych chi'n gael hwnna, mae ambulance yn gweithio ar y person, a pan ydych chi'n gweld hwnna, dydw i ddim yn dda. He is as he is now, exactly where he was. Yeah, loads of people screaming, cars going down there, cars parked up, and that just started CPR. Like. Mae'n anodd pan ydych chi'n troi I fyny. Rhaid I ti switch on. Who else have we got? Have we got the road closed? That's yeah. I'll sort it back. All right. Mae rhaid I ti penderfynu beth sydd yn bwysig yn yr amser hwnna. Pwy sydd wedi gweld beth sydd wedi digwydd, oes na camerau o gwmpas CCTV, pethau fel hynny, witnesses. Oeddwn ni'n clywed mwy a mwy o updates bod yna gar di hitio'r person yma a di drifo ffwrdd. Da ni eisiau cael gaml ar y car yma, cael gaml ar y gyrwr a gweld ni'n beth sydd wedi digwydd. A bending vehicle, potentially a black Audi of some description. Members of the public are telling me this vehicle's parked in a car park close by. Did you see you seen the vehicle? It was black. It was black. Yeah, do you know what make I'm pretty sure it was a BM. Pretty sure it's a BM. Hello. Yeah, sorry to bother you. So, both of you have been stood here, have you? Yeah, we were literally standing here. Right, okay. What have you actually seen? Just the car fly past, the guy go in the air. Right, roughly from here, where was the chap? He was bob on behind the van, saw him go straight over the top of the van. That high. So he's gone up? Yeah. Okay. The car carried on up to the co-op, holding the lay-by on the co-op. Yeah. Stopped there, we ran over, and he was there till we got to him. Peth o'n i eisiau gwneud sydd ar ôl cyrraedd oedd darganfod unrhyw CCTV. Oedd y chap ma wedi cerdded allan o pub ar ei ffordd adra, di mynd i'n ôl beth I fyta. Wedi dod allan o'r siop chips wedyn, di croesi lôn ma a mae'r boi ma di hitio fo yn gwneud speeds dychrynllyd mewn built-up area. Un munud, digon hapus ar ei ffordd adra, eisiau nhw bwyd. Un munud wedyn, yn marw ar ochr lôn. O'n horrific. Mae'r effaith mae'n cael ar y corff, mae'n llechio'r corff I fyny 20 troedfedd yn yr awyr. O un ochr o'r lôn, mae'n hitio deilad a disgyn ar y palmant. Mae'n fflio, fatha cartwylio trwy'r awyr. So pan ti'n gweld hynna, oedd y just yng nghalon ni'n sydd o no way wneud o boi yma syrfeifio y trauma yma. Unwaith mae car yma di hitio'r person, mae car yma'n mynd trwy chydig o ganol o droedfeddi ffwrdd wrth lle nath o hitio'r chap yma. Ti'n gallu gweld yn glir, mae yna olwg ar ffrynt y car. Mae'r number plate yn hongyn off, mae'r goledau ochr drifar wedi cael ei malu, yna dipyn o olwg ar y car lle. Stopio, mae yna dau yn dod allan o'r car ac yn heglu hi. Dim yn gwneud unrhyw effort I mynd yn ôl I gweld be mod I wneud. Wedyn mae'n aros am chydig bach fwy o liadau. Wedyn mae rhywun arall yn rhedeg arno hon. A wedyn, mae'r car yn syth I ffwrdd eto. Dim mynd ta llygod mawr, unrhyw dwll o'n nhw'n gallu cael hyd I gyddiad. Dim awns o ots am y person yma. Oedden nhw wedi potentially lladd. Just mynd. So unwaith mae'n dropio'r problem off, mae'n drifo ffwrdd eto. So yn amlwg, lle mae'r car, da ni'n gwybod lle mae o. Yeah, 1-7 is still working on him. It's not looking good, though. Mae car fel bwled, 30 milltir yr awr. Mae'n gallu brifo pobl, ond 7 milltir yr awr, mae yna lot o difrod yn cael ei wneud. Y ddamwain yma'n Pen y Sarn,
Ddoth ar draws yr aer bod yna rhywun wedi cael slap yn car, so oedd y car wedi stopio, ac o'r person yma yn debygol o farw. Y ddau priority yn y job na ydy, obviously, neu siŵr bod y person ar y llawr yn iawn a ffeindio y person arall sy'n involved. Gennym ni drone unit, the eye in the sky, mewn ffordd. Maen nhw'n gallu weld pethau da ni ddim. Mae'r pobl sydd ar yr adran drones, maen nhw'n dreifio o gwmpas o hyd. Dwi ddim yn cymryd lot o amser iddyn nhw ddod iddyn ni. Mond yn peiriant bach i roi fyny i'r awyr. Os mae rhywun wedi rhedeg o'r car, maen nhw'n gallu fynd i fyny a mae drones yn gallu gweld pethau da ni ddim. Maen nhw'n gallu mynd mor uchel, mae'n gwneud y scene yn bychan. O'n i'n ffodus iawn nath y dron gweld y car di parcio mewn rhyw industrialist dim rhy bell o'r ddamwain. Uniform Officer 02, I think I'm with a black BM. Yeah, located the vehicle. It's clearly been involved in a collision. If another unit can get here to keep this vehicle safe. Tango 17. Tango 17. Suspect vehicle has been located now. There's a male on the roundabout at the entrance to Lockstop. He's dressed in a grey hoodie, white shorts. He appears to be keeping quite an eye on what's going on and speaking on his phone, but I can't really quite understand where he's come from. It just seems a bit odd that he should be hanging around there. I don't know if we could at the very least get his details. Yna fo yn cerdded o'r car ar ei ffôn. Uniform Officer 02, this male's very slowly walking in towards the direction of the scene. He'll be next to the bus stop on the opposite side of the road to Co-op shortly. Felly, tra oedden nhw'n ffilmio hwnna, oedden ni'n gallu cael LPS sy'n mynd yna i siarad o'r boi. Uniform Officer 02, just to let you know, officers are with this male. 3478 WA. This male we're with now, he's just confirmed that he is the gentleman that has hit the casualty so far. I've done everything I could to try and avoid it, but he just carried on running. You're currently under arrest for failing to stop RTC. Yn marn ni rel cachwr. So, a wedyn mynd i guddiad wedyn i gar, a wedyn dod yn ôl ar droed i trio cael lwc gweld beth sydd wedi digwydd. Yr damage oedd wneud i corff o boi bach na, os ar clec di bod yn ofnadwy tu fewn i'r car. Dim just mynd ar speed a hitio rhywun, ond denig wedyn. Unbelievable, yndi? Unbelievable. Come sit down there for me. Heb y dron, dwi'n mwyn. Sa'n mynd i fod yn amhosib os ydy bod i pen anoddach chdi. Sarge, this lad in the grey, he's the suspect. He just admitted it to me. Nath o'n byd o le, croesi lôn, a nath y car ma jyst dod o lyslu lem byd ar andros o speed. A hitio hynna dda. So, sut fath o bobl so gwmpas ni, twa. Mae o yn dydych sy'n di. Dangos i hun fel bod o'n ddorel boi yn ei BM. A mae'n lladd rhywun. Newid bywyd pob. So, gyda boi na blant. Ac o'n o bartnar o di dywyd i o fo. Na'i beth anghofio clywed hi yn crio, twa. Ar ôl cael gwybod bod oedd di marw ar ôl cyrraedd ysbyty. Is i ddechrau yn ymchwiliad yn just edrych be oedd gyda ni fel tystiolaeth ar y lôn yma. A ni'n gallu gweld darn bach o'r car, a ni'n gallu gweld darn o'r wydyr, a ni'n gallu gweld cyfar yr mirror, dreifar ar y lôn. Oedd yn dangos i fi lle bron iawn oedd y person wedi cael ei taro. Mae yna cwbl o farciau gwaed, ac yna lot o wydyr bach ar hyd y lôn i gyd. A blaw hynna, do'n am llawer yn byd arall. 3475. I've had the OK to have a look around the car. Inside the car there is a dash cam, if you can just put that in the log, please. Erbyn nhw cael hyd i'r car wedyn, digwyddiad fyny lôn, mae yna droi allan bod yna gamera o fewn y car sydd wedi dal y damwain. Fydra i weithio allan beth yw'r cymlymdar oedd yn trafeilio. Da ni gallu downloadio hwnna, dangos o'r cwrts sut oedd o'n drifio cyn y ddamwain. A dim just cyn y ddamwain, ond
diwrnod y ddau cynt o patrwm o sut fo i datoli olwyn car hollol berig. Dim ots am neb, mae ddosio mynd y diawl so fi'n eitho. Before you said to me, it was me, I was the driver, I tried everything to not hit him, but he carried on running. Yeah. You signed my pocket notebook to say that you've said that. Da ni'n gweld pethau pob ddydd ddyla pobl ddim gweld. A mae pobl jyst yn feddwl, o, eisiau job, de. Ond da ni gyd yn human, de. Mae supervisors yn gweud dda hefo chdi pam ti'n dod off job mawr. Maen nhw'n gofyn os ti'n iawn, gofyn os ti eisiau brec. A weithio ti jyst mynd allan am 10 munud, cerdded o gwmpas y building. Yn cael meddwl chdi off dipyn, jyst cael fresh air, cos ti bo'n stuck yn eistedd lawr am oria. A wedyn, jyst gyda chdi cymryd 5 munud i chdi dy hun. Ti yn teddu gweld pethau reit dychrynllyd, pethau ddylsa pobl ddim gorau weld. Yr twrw, yr ogla, nos di cefo chdi am amser maith, so ti gorau bod gallu reid o'n gefn dy ben, rhywsyd gefn dy feddwl a canolbwynt ar bwyd chdi dy hun, achos os sa chdi ddim, dwi'n meddwl sy'n eich di'n sal iawn o sydyn iawn, ti'n fo. Ni'n dechrau teimlo'n sal o ddim yn iawn tua blwyddyn cyn y ddamwain olaf. Helo, sy'n mae panadolatrys. So, oedd hi'n siarad efo'r nyrs yma yn gwaith, a roedd nhw'n dweud, reit, cymryd 2 wythnos i ffwrdd a gweld sut da chi. Y bore nesaf, oedd hi'n codi, a roedd popeth wedi newid. Oedd hi'n panicio, oedd hi'n crio, a dwi'n meddwl gorffen gwaith a gael 2 wythnos i ffwrdd. Oedd y menydd fi jyst yn... dyna fo, wedi ffrwydro. Ac oedd y pethau'n mynd i lawr o fanna. Roedd hi ffwrdd am bron 6 mis. Ac yn y diwedd, oedd nhw'n dweud, da chi efo severe depression de, a PTSD. Peth fawr oedd, pan oedd hi'n sal, oedd hi'n gallu mynd allan i'r tafarn neu ddim byd. Unrhyw beth efo pobl o gwmpas, oedd y pen fi jyst yn mynd. A mae hwnna wedi cael lot well wan. Dwi dod i fewn am sgwrs efo rhywun o HR ac roedd nhw'n cynnig y job newydd yma dwi'n neud rwan iddo fi, sydd yn hollol wahanol i traffig. Y job gorau yn y byd oedd traffig i fi, a roedd yn caled yn y cychwyn i roi hwnna i gyd i fyny, ond dwi wedi sylweddoli bod o'n neud fi'n sal. So, ia, dwi wedi gwneud her yn fy hun rwan yn meddwl amdano fel. A wedi gwneud y penderfyniad iawn i roi gyd i fyny. Dwi'n meddwl i wastad wedi gwybod bod fi eisiau bod yn blisman o oed bychan iawn i fod yn chwarae ar ei ardd yn ysgol gynradd. I ddechrau felly, joinio fatha blisman cymunedol, PCSO,
A wedyn mynd o'r heddlu llawn amser yn 2008. Mae y waith i gyd mwy na lai wedi bod ar y stryd, frontline policing, ac wedi bod yn ffodus iawn i weithio mewn dipyn o drannau gwahanol, o fod ar y stryd i priority crime team, neighbourhood tasking team, ambell i secondment yma gacw, a wedyn eisiau ar y cwn. A hwnna di uchelgais yng ngyrfa fi. Down. Stay. Stay. Di bod tro yn gymharu ci i 10 plisman a mwy weithiau. Over. Down. Good girl. Mae bobl eisiau cwffio fo plisman, so neb eisiau cwffio fo ci. Dyna di gwirionedd y peth, lle. Ti'n mynd at rhywun a ti'n deud wrth yn y madal, cos mae'n ci yn glafeirio ac yn cyfarth yna chdi. Ti'n gadael dwt os ti'n gall. Mae gennau 2 o gwn efo fi. Un yn firearm support dog ac llall yn drugs cash a firearms detection. Da ni'n un tîm, deu gwir, y fi a'r 2 i gyd, lle. Yng waith i, fel dog handler ydi gwrando ar y radio a matab i ddigwyddiadau lle mae'r ci yn mynd mewn a bod yn ffeithiol. Police emergency, how can I help? 2 lads on a moped just tried to rob a quad bike. Pulled out with a machete. They've left the scooter and they've ran off. OK, can you tell me where you are, please? Di gael galwad yn dweud bod 'na 2 berson wedi gwneud armed robbery a di rhedag o'na, lle. Os mae 'na drosed wedi digwydd o fanna, ond y peth pwysicau ni ydi cael y machetes neu'r cyllyll oddi arnyn nhw, cos maen nhw dal wedyn y risg i'r cyhoedd. Luna, mae hi'n firearm support dog sydd yn naturiol yn rôl reit berig i wneud, lle. Mae hi'n tynnu lot fawr o risg oedd ar y plismin, oedd arna fi fel plisman hefyd. Rôl hi mwy na dim wedi cadw fi'n saff mewn ymgylchiadau fel hyn. Mae'n yletswydd mawr yna fi hefyd i wneud yn saff bod ti'n saff. Ci yn erbyn cyllall, dim ots faint o dda, ydy'r body armor neu'r kit maen nhw'n gwisgo. Dim yn hollol invincible nadi. Mae'n gwynebu'r unio'r un peryg a bob plisman arall ar y stryd. Mond firearms officers yn unig a FSD, sef fi a Luna, bysa'n cael delio efo'r 2 berson yna efo cyllyll oherwydd y kit da ni'n ddefnyddio ac oherwydd yr hyfforddiant da ni wedi gael. Os dyn nhw wedi dianc ydi cuddiad, da ni'n dod mewn i'r gael hyd yn nhw. You start running, mate. It's only machete. I'm happy for you. Let it go. Yeah, OK, spot on. OK. Wait, Lou, wait. Aros. Mae'r sialans oedd o hyd i rwy'n. Mae eitha gêm o hide and seek go iawn, ti'n gwybod? She's pulling me this way, like mad. Yeah. Sean, if you keep going forward about 20-30 metres, you'll kind of meet where the tracks are, where it looks like they're coming. Ti'n gorau meddwl rwsyd fatha criminal. Dwi'n eisiau neu ffeindio fi. Lle gael guddiad sef yma. Pa rŵt fydda fynd os o ddim CCTV yno. Ti'n gorau trio bod yn glyfrach na nhw weithiau. Find him, Luna. Good girl. Where is he? Find him. Find him. Mae'r helicopter wedi bod allan. Mae'r drone wedi bod allan. Mae gynna ni heat source i ddechrau fwy. Mae'n berig bosib na anifeiliad o heat source, da ni'n gwybod. Ond dwi wedi gadael y ci i fewn. Dwi wedi gadael i weithio off-line. Mae'n ofnadwy o drwchus yna. Mae'n amhosib cerad. Os yna rhywun yn y cae yma yn cuddiad yn ganol hwnna i gyd, lle swn i'n disgwyl bod Luna wedi i ffeindio nhw. So, nhw'n ni aros yn yr ardal a just monitor. WA and pass 3-1. We're going to have to go and get some fuel. We'll land back, shut down, and if you need us, then give us a yell back through that past dispatch. Yeah, thank you very much for your assistance. Much appreciated. Luna, here, good girl, come on. Here. Okay. Okay, good girl. Yn anffodus weithiau, mae o'n mynd yn erbyn y graen go iawn i ddeud, dyna fod o'n ddigon, da ni'n stopio. Weithiau ti'n just gorau bod yn myneddgar, gwytsiad, ac mi ddawn o eto. Okay.
Aros di. Dim yn deg i ni chdi weithio ddim hirach oherwydd be dwi'n gorau meddwl amdano fo yma di tasa na berson yn y cae rwan efo cyllall os na ddigon yn hi dal i fod. Y chances ydy bendant os mae yna rhywbeth dal ar ôl yn y tanc fysa byth yn gadael fi gael ymrifo. Ond dwi'n gorau meddwl amdano lles i hefyd lle. I ffrif rôl i yslicid i di ngwarchod i ac mae hynna'n deimlad arbennig yn ei hun bod gen ti anifal o fanna sy'n modod o rhwngtha chdi a rwy'n sy'n eisiau dyfrifo di. Ti'n saff. Does am byd yn rhwngtha chdi ar cina o gwbl lle. Ac os oes na, wel, more fool you lle. Fel ci, general purpose, da ni'n cael ein galw i alwadau lle mae rwy'n di mynd ar goll. Sefyllfa arall fysa rwy'n di torri mewn i dŷ, a di rhedeg i ffwr ar droed, pyswt, lle maen nhw wedi di-campio, da ni'n galw fo wedyn, di gadael y car lle a di rhedeg ar droed. Be mae Lwna'n arbenigo a di tracio y person yna yn defnyddio thrwyn. Does a ddim cuddiad wrth y trwyn na de. Shot 17 urgent. New camp. Can we have drone and dog to our location? Y munud dwi'n clywed y gair stand-by for decamp, neu decamp. A dag yna mae'n listio fi yn codi. Ac mae hon yn joban i fi ar y ci. Dwi wedi ystyn Lwna allan, dwi wedi reid i harnes tracio hi ymlaen. Dwi wedi reid hi ar y tracking line. Dwi wedi mynd hi mewn at y car i gael yr hoglan a'n ei ffroena yn barod. Gadael chydig o eiliadau, gadael iddi hi setlo. Wedyn na'n cychwyn. Reit, deitha fi ffordd mae wedi mynd. Go, go, this way. Certainly. What do you want to do? I do nothing, mate. At the moment, you're under arrest for failing to stop. Do you understand? You don't have to say anything. Failing to stop? Yeah, and dangerous driving. You don't have to say anything. When questioned, somebody may later on in court. Oedden nhw'n gwadu bod nhw'n byd i wneud efo'r pyswt, bod nhw'n byd i wneud efo'r car yma, a bod nhw'n jyst yn digwydd mynd am dro yn yr ardal a di cael ei stopio gan yr heddlu. Dydy'r gêm yma newid i ni fanna, oherwydd ti dal eisiau cysylltu nhw i'r car. If 1-3 goes and hopefully they can idea, Sean can track and hopefully they'll track to where they are. Oeddwn ni'n gwybod bod fi wedi cael trac o'r car a gwni weld os rhaid gysylltu nhw i'r car yma. Oherwydd ti'n gorau meddwl wan am y tystiolaeth o ti'n mynd i reid i'r llys. Good girl, Luna. Mae'n amlwg di bod ffordd yma. Mae ffordd yma Luna yn ymddwyn o'r cymffon i'r pen i lawr, i'r clistia'n dol. Mae bod dim mae'n deitha fi yn deitha fi bendant mae'n wedi bod ffordd yma. Ffordd yma ci yn arogli rhywbeth. Maen nhw'n arogli fo, mae'n heina. So, swn i'n cerdded mewn i dŷ a bod rhywun yn cwcio pizza. Wel, dwi'n gwybod mae'r person yn cwcio pizza oherwydd dwi'n gyfarwydd o'r hogla yna. Ond sa'r ci'n cerdded mewn, mae sa'r ci yn hoglio y bara, y sos, y cig, a be bynnag arall. Mae'n hoglio bod dim mewn layers. Bwar arbennig rwsyd sy'n gyda nhw lle, ti'n bo? Dwi'n cofio o Lwna'n naturiol wedi dechrau tynnu amdan yr afon. O mae hogla yn naturiol yn cael ei dynnu a gwyneb dŵr. So ni'n gwybod dwi'n ymhell dwi'n bell o gwbl. That's a dog that's just tracked from the car. With these? That's your evidence, mate. She's a good girl. Yeah. Positive track. Good girl. Well done, Luna. Good girl. Do the Foxtrot 1-3. For information, the dog has tracked right to where we stop these people. Mae'n gêm o cops and robbers go iawn, lle. Mae nhw wedi gwadu bod nhw'n byd i wneud efo'r car. A wedyn, mae yna ci bach yn troi fyny ac yn spoilio'r stori yna i gyd nhw. She's a good girl! Yay! Beth yn ddiddorol oedd gwybod fod
oedd y car 'di ddwyn, a bod y tri oedd yn y car, oedd nhw'n wanted. Gafon ni hyd i'r tystiolaeth yna yn y car. Ond beth o fwy diddorol na hynny oedd, y tystiolaeth wedi cael ei ddarganfod wedyn yn yr afon, sydd yn gwneud synnwyr pan bod y Luna eisiau mynd ag at y dŵr. Just dangos di pa mor glyfar ydi thrwyn i lle. Time is 21:28 and I'm further arresting you on suspicion of burglary, okay? So you do not have to say anything, but it may harm your defence if you do not mention when questioned, something which you later rely on in court. Anything you do say may be given in evidence, okay? Oes yna lot o blisbyn arall yn Gogledd Cymru. Wrth i Paul yn gwneud beth dwi'n gwneud lle, dwi'n lwcus ofnadwy i gael wneud o. Ond bleser i gwachod yn gweithio, ond bleser i gwachod nhw yn y ffordd i lle. A ti'n cael rhyw fuzz rwsyd lle yn gwachod yn gwneud beth maen nhw'n gwneud. Good girl. Dim y fi sy'n dy gwaith, dim y fi, di'r brains y tîm, ti'n gwybod? Y ddau gyd di'r pethau clyfar. Just y sioffer dwi. Mynd â nhw o un lle llall, ti'n gwybod? Mae'n job gwybod wan be mae pobl eisiau gan yr heddlu, maen nhw eisiau pob dim gan ni. Ti'n neud y gorau fedri di, cos mae'r gwisg yn dweud bod rhaid i chdi neud y gorau fedri di. Dwi wedi weld y ddwy ochr to. Yn yr 80au, mam yn brolio oedd pawb, o, mae Iwan bach ni'n blisman wan. Dad, o, mae Iwan bach ni'n blisman, de, be ti'n neud blisman? Nain y taid yn ymwedig wrth i bodda o blisman di Iwan bach ni. So rwy'n yn gofyn mi wan be dwi'n neud, dwi'n gwybod os ydyn deud. A mae'n bechod bod ti wedi cyrraedd hynna felly, mae'n bechod. Person call. Mae'n eisiau ni weithio'n galad, mae'n eisiau ni trio gorau. Maen nhw eisiau ni fod yn onest, a maen nhw eisiau cadw'r lle saff. Dyna pan bych chi'n ymuno, i fod y person na sy'n trio wneud i ora. Ond o'n i'n eisiau bod yn sargeant i mwy. O'n na gormod o bwysau, ond o'n i dal eisiau bwysmona mewn un ffordd neu gilydd. So yn ddeol yn yr ha, ar ôl wneud 10 mlynedd ar ugain. A wedyn 8 wythnos wedyn, Mae fi eto yn gwisgo'r glas eto, fel swyddog cymunedol. Yn ôl yn yr 80au, gath yr stations pentrefi cael lawr i gyd, a gath yr heddlu gyd i fewn i'r dre ac yn ymatab o'r dre. Mae ffordd o cefn gwlad i gael ei adael ar ôl. Mi nath Heddlu Gogledd Cymru benderfynu creu tîm cefn gwlad. Ymwrpas i mewn ffordd ydy cymdeithasu ddod i nabod y gymdeithas, i wybod beth sy'n mynd ymlaen yn cefn gwlad. Mae licio mynd a gweld, mae yna ffarmwr o fanna'n bierth, a'i fewn am sgwrs. A dwi wedi cael croeso, gret. Os dwi ddim yn cael croeso, mi ai'r ffam drws nesaf gofyn pan bod fi'n wedi cael croeso. A buan iawn nhw'n dweud, dwi'n drwg dio. Pobl cefn gwlad, maen nhw'n bobl prawd ofnadwy. Os oes yna broblem, nid ffarmwr sortio ei hun. Pobl dilol, ond pobl mwyaf clen a caredig a cefnogol geidi byth. Dyn nhw'n golwg mae heddlu'n amal, ond os nhw'n galw chdi, mae'n angen chdi. Da ni wedi cael galwad na ddoi o bobgolwg bod na rhyw gi wedi mosod ar defaid yma'n Dyffryn Conwy. Ac hyd at hyn, da ni wedi clywed bod 4 wedi marw, 4 wedi marw ddoe, a bod nhw wedi mynd â un i'r 1000 a bod honna wedi cael ei gysgu. A dwi'n gwybod i'r ffarmwr yma, nid hon di'r tro cynta. Faint sydd wedi mynd? 5? 5, ia.
bets, but one down last night. Yeah. Iawn. Bounce me. Ie. Huge dog. Rasbia, ie, ti'n gweld dod dan hwnna, ie. Mae'n brathiad yma na fyd oes. Mae'n un ddefaid reis mawr, dyn. Ydyn, ie. Ti'n di ddod â hein lawr, dim yn gi bach, na chdi? Oh, no, definitely not. Dwi'n teimlo yn aml iawn bod nhw'n rhaid agwedd atho rhyw, mach ar wath o picton, trist iawn very sad, ta waith, ond nhw'n meddwl mewn ffarmwr, a'r effaith mae'n cael arnyn nhw, a'r teulu. Maen nhw'n gweithio oriau mawr, gweithio'n galad, am ddim lot elw. Wedyn mae colli defaid yn uffon o hit yn o de. Dwi'n meddwl yr effaith mwyaf ydy'r digwydd mwy nag unwaith ydy'r poeni. Be maen nhw'n mynd i weld pan maen nhw'n checio'r cae tro nesaf. Dyna ydy'r peth mwyaf dwi'n meddwl. Maen nhw'n codi bora a yn checio'r defaid. Faes gen ti'n cae? 29. There's 29 in flock I feel, so 20% have been eradicated. Ti'n gwerth fath o len? Ar y funud? You're talking about 80 to 100, aren't you? Oeddech chdi'n meddwl oed maharan ar hein? O. Sa'ch chdi gollad am gwanwyn nesaf fydd? Mae hein yn ddefaid Cymraeg, wedi maen nhw'n ddefaid i gan cry, dyn nhw'n fawr ofnadwy, mae hein yn ddefaid cry. A dyn gweld efo mae i gan clir bod yna ddau dwll yma, twll yr danadd, y maint yr anaf yna yn dangos hynna bod hwn yn gi o ddipyn o seis. O hwnna'r ffaith bod o wedi llusgo'r ddafad i lawr. So, dychrynllu ddeg gwir. Mae o'n rhan helaeth yn gwaith ni, tydi. Dwi'n meddwl eitha 70 o achosion ys mis Ebrill. So mae'n rhywbeth sy'n wythnosol, mae rhywun yn syffedyn o fod ei gwir. Mae'n siŵr bod pob adran ar heddlu rhyw job sy'n digwydd o hyd bod nhw'n syffedu. Mae'n siŵr bod y gang traffig allan bol o pobl yn yfed a gyrru. Wel, i ni, poeni defaid sydd yr joban yna sydd yn dod drosodd a drosodd a drosodd. Teimlo'n ofnadwy, mynd o'na, teimlo reit helpless mewn ffordd. Sicio gwneud mwy. Mae'n mynd ar rhywfaint am y hiath o lle oedd ci wedi dod o'n neb dystiolaeth, fedrwn ni'n cyhyddo neb. Ond be wedi gwneud, wedi mista'n cae trwy'r dydd a trwy'r nos, wedi ddo ddim gwaith fedrwn ni ddim. Mae'n bwysig bod gen nhw rhywun i ffonio. Fel bod nhw'n mynd i wneud adroddiad i rhywun a bod ni'n trio gwneud rhywbeth. A mae'n just siawns i nhw siarad a rhannu rhywfaint ar baich. Ac hefyd, wrth gwrs, mi fedrwn ni roi dim bach o gyngor i nhw, i deithio nhw beth i hawliau nhw. Cos hyd oed mae gen nhw hawl seithi ci. We're from the rural crime team. Unfortunately, I'm not bringing good news. Do you want to go inside? Are we all right to come in? Is that all right? Yeah. Have you got anybody here with you? Yeah. All right, okay. Unfortunately, the dogs have been shot. They've attacked and killed, at the moment, 18 sheep. Yeah, I'm with the farmer now. There is a lot of dead sheep, and the dogs are in the pen with other sheep as well, killing them. There's 110 sheep in the pen. And they're killing them. At least 15 or 10 or 15 dead in there He's now. allowed to kill them, isn't he? How many dogs are there? Two. Obviously, that's a lawfully held shotgun. Yes. Yeah. With consideration to the members of the public and ourselves, obviously you're more than lawful to shoot those dogs. You don't want to shoot because your sheep are there. Well, I can't shoot. And we can't get the sheep out without the dogs getting out. Yeah. And this is the only thing keeping us between this and... Yeah, and then dogs can get through that fence. Oh, big dogs have come out and come at me. Yeah, they're going to bite us if they come out. I'm so sorry I can't do more, mate. I'm so sorry. We've got everyone on the way. Beth am rwy'n eisiau fexel bwli? Dwi'n mynd all pan bod chdi eisiau ci o'r ffasiwn beth mewn tŷ, mewn cartra. Meddwl chdi'r pa mor cry ydyn nhw, faint a niwas yn ymwneud i gwneud. A berig bywyd. Just an update, the sergeant's on scene. Where are they now? They're in that big shed over there. I can just hear them killing sheep. Os oes yna ci mynd ar ôl defod, mae'n bosib weithio. Yn unig i ffarmwr, maen nhw'n hogia calad, ydy, maen nhw wedi hein arfer anifiliad a cwn, cael gafel ar ci.
Os ydych chi'n cymryd gafel ar Excel Bully nesa. Os ydych chi'n... Some llawer o jans i chdi gerdded ôl na heb gael dyna hafyn ofnadwy. 3815, just wondering the ETA of firearms. Received. 25 miles. That's firearms. That's firearms. Hang on, mate. 1 minute. They're both dead. No, they're not. They're still moving. They're still moving. It's coming at us. Oh. Both dead. You alright, yeah? I've had to shoot dogs before, but it's just the upset of this. Right, big breath. Yeah, big breath. Big breath, okay? This is body-worn video footage of Rural Crime Team North Wales Police in reference to livestock attack. Here we have a number of sheep dead or currently severely injured and just about alive. Further sheep in this pen with further injuries. Just chwalfa. Just llanast llwyr. Dwi'n bo, sut ti'n gael dros o beth felly de? Uffan o sioc. We have another 2 sheep deceased in the corner. Mae'n anodd weithiau bidio bod yn flin efo perchennog o ci. Hwyl di'r ci de, nes bod pethau'n mynd yn fler. Mae rhywbeth mor hawdd i rwystro. Ci ar denyn, cadwch y ci mewn, cadwch golwg lle mae'r ci de. Yn aml iawn di pobl jyst ddim yn meddwl. Just blerwch di o, yn aml iawn, just blerwch. So ie, brawychus dau gwir. Sefyllfa anodd am nad un o'r bwythau mi weld yn yngyrfa. So eisiau eisiau gweld un eto dau gwir. Dwi'n job hawdd i tynnu di uniform off ar diwedd y dydd, cadw dy reidio, cadw dy teisir, gwrdd y ceir, neud o got on, a mynd adra i fod yn dad ac yn wr, mae o'n anodd. Mae'n ffeithio pobl yn wahanol ffyrdd. Dwi'n meddwl bod pobl yn dallt yr effaith mae'n wedi cael. Fi wedi fynd i rhywbeth digon trist efo tro cynta delio efo fo ac symud ymlaen. Ond mae'n digwydd eto, ac yn digwydd eto, ac yn digwydd eto. A buan iawn mae rhywun yn jyst dechrau stryglo. Does gyfnod amser, mae'n deud yna chdi. Mae'n deud yna chdi. Mae yna rhywun yn rwla yn gorau codi yn bora a reid hwn ymlaen. Da ni yn reid lwcus o gael gweithio yn Gogledd Cymru. Da ni'n byw mewn ardal bendigedig. Hynny, da ni yn cael digwyddiadau sydd yn beryg ac yn naturiol fel plismin. Da ni'n gwisgo'r peryg yna. Mae gen i barch mawr i rywun sydd yn gwneud y swydd yma. Di ddim yn swydd hawdd o gwbl. O gwbl.